Azul fellawen, abrid-agi ad nexdem taɣect nniḍen kan ma nreyyeḥ anda s-iqqar ayul-iw. Donc la guitare neɣ la mandoline ilaq ad tt-tergli un demi-ton plus bas, c'est-à-dire l'accordage standard ad iffeɣ dagi, ilaq ad tt-dikalim, ad sen-tserrḥem i lexyuḍ s une case ar deffir, akkagi ad tizmirem ad t-id-tebɛem. Allez, on va essayer de le suivre pour l'instant. Pareil, on va refaire doucement. Voilà, نزيد نعاود نقدر démarrer. Par exemple, تاع كي تدوك تغسل عقل مباريش نقطع وزن فرقة نبدو الفيد نتا يخدم هاد السوري شو توثم دون الفيديو كي بدا هكاكي توثم بليزيور فوا كذا.